kubatkana amono kumirana kwa abarai kurwa sorgonguro gusi abo babete bakurawa amono moseneta bwi county ya Kisii Omoske Richard Momoima Onyonka nigo egati ya abamenyi kurwa se county ya Nyamira babirwa gwesokya na ukwanera na kurwa ebirangiro byabo igoro yabomo bomugusi ukwana chinga kecho abange nigo babirwa gotogia egetambukiro kyo moseneta bwi county ya Kisii Omoske Richard Momoima Onyonka asokwere getambukiro gyo ko barenta mo abagusi bonsi liko teba muna nigo barachi kubwatana eligo chia kuyarigania nonyena sobo cholibo mwaka 2027 Arabatiuru nigo rwariganirwa n'umuriketo Fred Agari Umoroberio bwabo bumugusi yoba gokoragwa no museneta bwe county ya Kisii Omoske Momoima Onyonka nigo abantu abagenderete gwesokya na kurwe birengerere byabo chinga kibarorekanire gotogia obwamo obwo ase baba mochiri abarai bagusi baria bakomoruto Omoske Momoima amakende libagelio kubasaba komwa amagoro elio gosegeta obomo bw'omugusi bagukwana nagetembe nigo barorekana gotagokigwa n'abaiga bakuruta amakindi korwa kitutu masaba Nyamira account na nje nare kwira libagirire rero iganda kwanira obomo bw'omugusi obwa chagetwe no yominto senator Kisii county yominto Momoima Onyonka mbayo chagete Nairobi area lakini nabona igweta baraya bangi sana bagusi bakorete blame nga taini baideti abantu bonse nataka kwira niria baraya bamuno MCO ito Kisii county yominto Jacob Bagaka mbatebinga niga batakere goikango yominto Momoima bamusira sinjira Johnson na ende barayi bonsi bachako bayiniboro budi asomuro yo natagete kubatebia nga nonyene nyombe kwagachwa gego chakwa nerige nerimo igekero baigwete bakamagina 1000 amanyocha kwagache nyomba yarorekana kana tagete koteya oyominto Jacob Bagaka nga baiko yominto Momoima nge na ende meeting ende yonsi go chakwa next kera be aseko ba convent batoke bonsi baroro bamanye kurwa maoni yabo tutageta momo bumugusi bonyara ko babokorekana no mugusi anyara ko bagako bamo Nyamira gesima ngogwana igoro yo bumugusi una batakire ko chamo ko ende jege ntonda kwane ngeri ngamba jitamo gutatiga rendo kero kurigereria mbare beka buya bonsi agere obomo bumugusi borokane egere nategerete mangana yeri tinga ogocha kwa bamo atu wetenga bali ngense meye moyoka none kere bachora ni tabaraye kero bategero ku bachora nigo boigo abarai bonsi bagusi basabiro gochamo na gokoremereme miya libagali kisegi chekera sekero na boigo nasobora ibwe chiseneta ne chigavana batari kweba abarai bande goikanonya nekegoriegeke omo mugusi ikobora ikirane kero egasie gokorwa erengia umungusana no regatie gavana amonde senator is about performance igonye gavana tigo perform wegero lekano mungusana no kobororo always our senator ntoma itenga korari mirimo isara perform the person na ma iteko kore mirimo igobona nje nare goteba ya obo mugusi oikabogendere obo mugwa Nyamira oikabogendere lakini gente kenene kasi ifanyike igagabana na senator baigwane egere batokora mugandera Nyamira ikiagera bagetebireta mangana na miaka nkoere segichawe chibako genda tukuburukani bakajinga kichinji ko kwanya mugusi agendere tigango baracha mubuka banyene no ane nyambo songa sibaho chakogya na nyambara cha Nyamira ngatubago kuigwana ali mwine sibako genda pete kuigwana kuru lakini anya bagenda tukuburukana goikira bone iga mara tu igusongo mara tu Nyamira magendero tayara akorke gusina ina matuko tikara kwa gusina tuliga na onkende na oge chikuru gorora nyore nga abantu tigabanya kuma na mamanyetinga ngibago kora igotiga bachichamo egera magendera nya ko bagago kolika anyo mugusi yogo chamo tigabare te chigaba ni chonsi yamo ekere bare te chigaba ni chonsi yamo abangi na babe kwamo bare mama county bonsi Nyamira na Kisii bachichamo nanya na abana mbaba sokutiwa abana youth mbati bwesiko muri yonde tati bwesiko CM pichibe ko MCA babe ko egera omo mugusi wisako lakini bone gente bago chama nga babere tu mugusi amkero ko tegera ko na bantu baje tu ko no hoteli yemo bakabanga nyono ko chora na bachora nete nandi bakachora na hoteli yi gabe ka bandamo te bagachora bacho jinse mo chionse njoma nyorenga kiyo yo minto nyacha osirire banyorote 40 people ya itomu na yareta tabanta mugusi bakanyara ko bagukwana kurwe esauti yemo igoto ataka ko teya bagusi bonsi binga banyara ko bagukwana esauti yemo oyo minto Kisii county yo minto Momoima ekine gente kiya sana beto ko chaka no yo minto Nyamira senior council yo kongo mogeni amo support bamanya ko leta bagusi amo tonyara ko kwana esauti yemo Jinko ripotere getembe kurwa se ebunge yabo gitutuma